Saukirande, Sanje, Kaduga. Malawi dziko lolandira misonkho kunzika zochuluka. Tikabwera m'misonkhanomo tidziyankhula ziyankhulo zathu zimene tikati muvi wachilungamo nkumati umodzi, muvi wachilungamo Revolutionary Party kumayankha kuti kuchitira zonse, kuchitira zinthu zonse limodzi, zigawo zonse, mitundu yonse. Muvi wachilungamo Revolutionary Party kumayankhula ndithu kuti kukhala pansi pa lamulo ndi kutsata lamulo. Muvi wachilungamo Revolutionary Party kumayankhula kuti kukhala ndi dziko la umwini, kudzimva umwini ndi kumateteza dziko. Ndiye tikafika kumapeto kuti kumakati tikadzati muvi wachilungamo Revolutionary Party nkutosa mutumu, oyankha nkumayankha kuti kusintha kaganizidwe kapena kuti mindset change. Ife achipani cha namba 14 tisokosa, sitisiya, chifukwa pamene tikuteremu tikabwera pa ground ikhala yomweyomweyo lero, mawa, mkuja, mtondo. Tikhala tikupanga zimenezi kuti dziko liphunzire, lizindikire kuti kodi dziko likuyenda bwanji, likulephereka pati, nanga tingachite chani kuti chisankho chikhale ndinu Amalawi, kuti nthawi yakwana yosankha njira yotere, yotere, yotere. Mwamwambo, malinga ndi ngodya zathu zisanu, timayenera kudziwa kuti dziko lathu lino ndi Malawi chifukwa choti kuli Asena, ndi Malawi chifukwa choti kuli Atonga, ndi Malawi chifukwa choti kuli Atumbuka, ndi Malawi chifukwa choti kuli Achewa, ndi Malawi chifukwa kuli Anyankhunde, Anyankhonde, kuli amati Alambia, Anyakyusa, Ayawo, Magololo, Amang'anja, Angoni. Chifukwa cha zimenezo timadziwa kuti ndiye Malawiyo. Ndiye timachita izi kuti aliyense adzimva kuti dziko lindi lake. Monire, monire ya Malawi, mwatandala uli, muli uli, mweuli, mwachoma bwanji, mwaswera bwanji, tuzindire uli, tuswerere uli, mwadokera tani moselewa. Amalawi onse maiko akunja, mmalira dziko lathu lino, moni moni konse kumene muliko. Tikudziwa kuti kumene muliko mavuto nawo mukumana nawo, koma osafanana ndi amene tikumana nawo mdziko muno. Muno mukuchititsa manyazi, dziko lino likuwotcha, lapya. Madzulo ano lero pa 5 ndi tsiku limene timakumbukira mtsogoleri wathu amene atatisiya ali pa mpando, malemu Bingu wa Mutharika. Leroli tifuna tiafunire mafuno abwino kuti mzimu wawo udzuse mumtendere, chifukwa anali mtsogoleri wa dziko lathuli. Pa 5 pomwepo tabwera ife amuvi wa chilungamo, chipani cha namba 14, kudzakuyankhulani Amalawi. Musatope, chifukwa kunoko kuli zisanu. Kuno tikuphunzitsa zisanu, kapena tikulalika zisanu, kapena tikuyankhula zisanu. Choyamba ndi chani? Tikuyankhula kuti dziko lathu lino ndi limodzi, kusakhale kusankhana pakudya, pakuyenda, kuyendetsa dziko, pakupanga malamulo, kusakhale kusankhana. Dziko lathu lino ndife amodzi, pochita zinthu tidzipanga mofanana, tidzipangira limodzi, pasakhale kuti awokha nawo opanga zinthu za dziko oposa ife, iyayi. Ndipo dziko lathu lino kuti likhale dziko la mtendere, tidzitsata tonse malamulo, kaya ndi president, kaya ndi vice president, kaya ndi jaji, kaya ndi ndani, tonsefe tizitsata malamulo. Phungu wa nyumba malamulo, ana a president, azikazi a president, tonse titsata malamulo, ndiye dziko labwino. Tikachoka apo ndiye kuti tonsefe tidziuona umwini, tidzitha kuteteza dziko lathuli, tidzitha kulikonda dziko lathuli. Tikaona ena akuliononga, kumayima nkudzudzula kapena kumanga ndi kumakapatsa apolisi, tampeza kuononga dziko uyu, ndiye mmangeni. Tikathapo tonsefe tipite ku ubongo, tikasinthe kaganizidwe, ndipo khapo dziko lathu ili liatembenuke. Kupanda kutero silitembenuka. Amalawi, ndapereka limoni. Lero ndakubweretsaninso muvi watsopano. Tikumanena kuti ludzu la revolution, ludzu losesa, ludzu la mkuntho. Number 1, kwa nthawi yoyamba tithokoze nthambi ya boma ya kumalamulo ija amati judiciary. Dziko linayamba kukwiya, Amalawi tinayamba kukhumudwa poganiza kuti dziko lonse lawola mbali zonse za boma. Koma tithokoze lero koyambirira kuti amajaji amakhoti mukutha kuona kuti choona ndicho, chosaona ndicho. Zikutisangalatsa nzoti mwadzudzula apolisi kuti akupanga zinthu mwandale, zimene zatisangalatsa kwambiri, chifukwa polisi ya nthawi ya multiparty sikuti ingowuzidwa ndi wandale kuti kammangeni uyo, polisiyo nthawi yomwe nkuthamanga. Ndipo ife boma lathu likadzalowa tidzayika malamulo kuti wapolisi akangomanga munthu chifukwa wamvera wandale, ndiye mkhoti nkukanena kuti sanalakwe, wapolisi ameneyo adzimulipira amene wammangayo, kapena adzimtchula wandale wacheyo amene wamtumayo, adzitchula anandituma ndi auje, ndiye iye ndi wapolisi yonse adzikayankha mlandu, chifukwa dziko la multiparty si wandale ali pamwamba, ali pamwamba ndi lamulo. Ndiye tithokoze makhoti chimene mwachita potitulutsira omenyera mfulu wathu Comrade Boni Kalindo. Ndipo uthenga wathu kwa Boni Kalindo nawo, ngati chipani cha namba 14 sitidzakhala chete pamene pali choonadi, sitidzakhala chochete pamene pali zolakwika, tidzayankhulapo. Ndiye tayankhula dzana mutamangidwa, tikuyankhulanso lero moyamika kuti zikomo kwambiri zimene mwapanga, ndipo musatope. John Chilembwe adali yekha ndi omutsatira ake, lero ndi odalirika ndipo timamkhulupirira. Choncho Mr Boni Kalindo, osatopa m'bale wanga, osatopa comrade, osatopa nzika, gwira ntchito yoti dziko ili lifutukuke, lichoke kumavuto. Chachiwiri, monga chipani cha namba 14 tikufuna tidzudzule mchitidwe wa apolisi. Apolisi a dziko lathu lino ali pansi pa multiparty, ndi apolisi a Congress Party, ndi apolisi a UTM, ndi apolisi a UDF, ndi apolisi a DPP, ndi apolisi a Muvi Chilungamo, ndi apolisi a akuti LEF, Liberation Economic Movement, ndi apolisi a NDP, ndi apolisi a zipani zonse, ndipo ndi apolisi a matchalichi onse, mipingo yonse, apolisi ake ndi inuyo. Koma mukadzamba kumamvera chipani chimodzi, mudziwe kuti upolisiwo walephereka, ntchito ya upolisiwo simukuyitha. Ndiye tikanakumbukira kuti kutabwera multiparty 1994, mayiko akunja adabwerera kudzaphunzitsanso apolisi kuti siyani kutsata za kufuna kwa chipani, muyambe kudziwa kuti ndinu apolisi. Pa Chingerezi pamati reformed police, ndinu polisi yozinguka imene muyenera kumateteza onse, osati chipani chimodzi. Tikudabwa kuti kwa zaka 30 mfundo imeneyo, ndondomeko imene ikuyiwalika. Lero apolisi akumatsatira zimene wandale wa chipani cholamula akunena. Ndiye ife tineneretu apo mosabisa, kulowa mboma ife aliyense manalowa mu polisi mu dzina la munthu wandale adzapita ku nyumba, adzikaotcha makala kapena adzikatsegula manda. Fa dziko lathu lawonongeka chifukwa cha pamenepo. Wapolisi akulepha kuti agwire ntchito yake podziwa kuti ine kuti ndilowe mpolisi muno adandiuza ndi anandilembera ntchito, anandipezera ntchito ndi anduna akuti akuti, anandipezera ndi ntchito ndi IPS akuti akuti. Dziko lawonongeka. Muvi Chilungamo dzasesa zimenezo. Ndipo apa neneretu kamutivotera kamusativotera palibe kanthu, koma chimene tikuyang'ana ife nchoti dziko lino tisese, chifukwa mchitidwe umene ukuchitika mdziko mwathu muno waononga dzikoli. Mutu wa nkhani wathu ukuti kulamula kwa dziko la Malawi kukhala ngati chikhalidwe, pa Chingerezi tikuti governance orthodox. Mwina zimveka bwino. Dziko lathu ili timayendetsa mwa orthodox ngati tchalichi, kuti miyambo ya tchalichi ndi imeneyo, tisasinthe. Koma tikudabwa mipingo yambiri imene inali ndi ma orthodox yake kumbuyoko idasinthasintha. Lero kumene samaomba m'manja akuomba m'manja, kumene samavina lero akuvina, kumene samayimba dziminingo lero akuimba dziminingo mtchalichi, kusikuliza kuti orthodox ija ikupita nisintha. Chifukwa cha dziko lathu sili kusintha pa malamulidwe a dziko. Ndiye lero ife tabodza kufotokoza kuti tikuyenera kuchotsa mwambo umene, chikhalidwe chimene cha orthodox tichotse, kuti dziko lili lizipita kutsogolo. Amalawi, mudziwe izi: chifukwa choti sitili kuchotsa chilichonse, dziko ili sidambe lakwera boma la namba 5 chichokera Kamuzu. Tikalowa timabwerera kumbuyo. Dziko lilo, boma lilonse lingabwerere, chuma chimakhala chikugwa pansi, zimene zimatchuka katangale, kuba ndalama, koma chitukuko palibe. Sitidzamva kuti ndalama iyi ayichotsa pa 5000, pa 2000, pa 1000, paja ndi 200 tsopano kapena 100 kwacha imodzi yapepa, ayi, zikupita nzipita kuphomphobe. Chifukwa chani? Orthodox, chikhalidwe choti ndi mmene zimakhalira. Tikamasintha zisankho kuti tisinthe boma, kumakhala kuti tisinthe mmene zimakhaliramo, zikhale mwina. Amene mmamvera akulumbiritsidwa afai, kanyamata ka zaka 44 ku Senegal, wayankhula mawu okhwima kunena kuti nthawi ino Mafaransa kakhaleni kwanu kuno ku Senegal, mutisire tidzipanga zathu. Watero ndi mnzache Osman Sonko. Nthawi ya Africa ndi imeneyi, osangoti kuuza mzungu kokha, koma tiuzanenso tokha kuti izi zitakhala kuchita zaka 30 sizofunika, tisinthe, chifukwa dziko likubwerera mbuyo, nzika zathu zikusauka, umphawi ukulowa. Number 3, monga takambira kuti chikhalidwe chimene chakhala chikuyendetsa dziko lino si sukulunso. Atsogoleri athu onse amene timakhala ngophunzira kwambiri, koyambiriraku kuli ulemu, komalizanso kumakhala ulemu pamayina awo paja. Ndikuwuzani izi, chilowere mboma umu, maboma 5, akalowa munthu mmene amalowa ali Lazaro Chakwera, munthu ndithu Mr kungolowa iye, timadzayika mendulo ndoma, Dr Lazarus Makathe Chakwera, kumapita kumaliza ti PhD. Ndifuna Amalawi mumvetse pamenepo, kusongeza kuti munthu yongomwa buku lake wanzeru, koma mudzapeza kuti akalowa mboma akachita orthodox omwe ija somwe amachita ena zija. Chodabwitsa nchoti ali panja pa boma amadzudzula orthodox iyo kuti izozo sizidzapanga, ife tidzasintha. Akangolowa mmenemo akubwereza zomwezo. Number 5, akadakhala dziko lathu lili ndi andale ophunzira, osati kuphunzira kwache kwa ndoma uku kwa dokotala ndi PhD, kuphunzira kodziwa kuti ndale lingatembenuzo bwanji dziko lathuli, boma la namba 3 chuma chitatembenuka, chifukwa lero kafukufuku amene apanga dziko lapansi akudziwa kuti pa maiko amene ali ndi chuma chachilengedwe chochuluka mu SADC, Malawi namba 2 kapena namba 3 mu SADC mu chuma chachilengedwe choti Mulungu anangopereka, kani migodi, kani madzi, kani nthaka. Dziko la Malawi lili pa namba 2 kapena pa namba 3, komanso namba 1 chifukwa chumacho chili patatu. Dziko lathu lili ndi chuma patatu. 1, lili ndi migodi yochuluka kuposa 23, lero tikumva kuti 45 migodi yokhayokha, miyala ya mtengo wapatali pansipa, namba 1. Namba 2, mmene analengera Mulungu dziko lathuli, nyanja, mapiri, ndi ndalamaso zobwera zimenezo, zobwera kuchokera kunja, anthu kumadzaona. Kuchoka apo, nthaka yathu kuyambira kunsanja mpaka Kalonga, chilichonse mungadzale chimamera. Ndikupatseni mawu, chamba. Maiko ena, napita kuona famu ina dziko lina kumene achita kukatenga dothi ku Jamaica kumadzadzala chamba mu Africa muno kuti adzisuta, akuluakulu tu apamwamba. Kufunsa kuti nthaka iyi singamere chamba? Kuti ayi, simera, takatenga dothi ku Jamaica. Lathu lino dziko, nthaka iyi, chilengedwe chake choti chamba chimamera, nthambiyala imamera, chilichonse chimamera, mbatata imamera. Ena anena kuti dziko limene limatulutsa mbatata kwambiri mu Africa muno, number 1 Malawi. Dziko limene limatulutsa mbatata yokoma itu, osika yakachewere yotsekamerayo, Malawi ya number 1. Koma mbatata imene sitipindula chilichonse nkhala chimodzi. Ndiye mudziwe kuti atsogoleri amene tili nawo muno si ophunzira pandale, ndi ophunzira ndi ndoma ya doctor, kumapeto ku PhD. Ndiye mudziwe za Malawi, kuphunzira kuti ndi wophunzira ndi doctor kaya papepala kaya kumapeto ku PhD sizitanthauza kuti ndiwe mtsogoleri ungayendetse bwino dziko. Osatheka, osatheka. Zikanakhala zotero, dziko lathu likanakhala lolemera kwambiri, chifukwa pachiyambi podali ndi doctor wa madigiri 13, Kamuzu Banda, analisiya lili pa umphawi. Nditadzabwera ndi Dr Bakili Muluzi, munthu wozindikira chilichonse, dziko lathuli analisiya lili pa mphawi. Ndikutabwera Professor Bingu wa Mutharika, professor, walisiyabe lili pa mphawi. Ndiye kwabwera professor, kwabwera Dr Joyce Banda, dziko lili pa mphawi, sili kupita tsogolo, kungolowa kuphompho. Ndiye kwabwera Professor Peter Mutharika, anthu oti bukhuli analiyambira la malamulo kuyambira kumanzere mpaka kumapeto, koma dziko laling'ono kwambiri ngati likulephera. Zikuyerekeza kuti si sukulu imene munthu anakaphunzira ku sukulu kwache imene amapangitsa kuti akhale mtsogoleri wabwino. kapena akhale masomphenya amene dziko limayendera, osatheka. Nchifukwa chake lero ulemu wathu wa His Excellency Doctor, His Excellency Professor, kumapita ku PhD, yatipangitsa dziko lathu khala losauka. Tikamamva onena zofotokoza kuti kulemera kwa dziko lino, amakhala anthu akunja. Dziko la Malawi lili chakuti chakuti, anu ake ophunzira tinawo muno osanena zimenezo. Chifukwa chake ndikuwuzeni cha Malawi kuti vuto lili pati, sikuti sukulu yawo iyi, koma ndale zimene tikuyendetsa ku dziko pasi ku Malawi kuno za orthodox, zachikhalidwe. Timatha kuwatembenuza akabwera atsogoleri aja kuti, "Kodi inu nda professor iyi kwanu konko ku America kuno timatere." Orthodox. Professor Bingu wa Mutharika, mufuna mutembenuze dziko iyi? Iyayi, kuno timatere. Orthodox. Dr Lazarus Chakwera, inuyo mwabwera ye, mufuna mutani? Mufuna nditere? Iyayi, kunoti timatere. Orthodox. Kuti dziko lathu lisinthe, tichotse orthodox imene kuti tinsiye mtsogoleri atibweretsa zimabweretsazo, komanso tisayankhule kuti chifukwa choti anthu akumulakwitsa mtsogoleri amene ali woperewera nzeru. Chifukwa chani akulolera iye kutembenuzidwa pamene wabwera ndi nzeru zina kuti ndifuna ndikatembenuze Malawi, koma yawo akuwuzidwa ndi akuti ma strategist timatere? Mtsogoleri wobwera kumala kuno amuuze strategist kuti, "Zanu za strategist ndi za mbuyo, ine ndipanga zanga." Ndiye kumumva chilungamo, chifukwa tikuti revolution kunoko nkosesa za simatere, kumuuza kuti mmatere, pitani kunyumba muzikachita zimenezo. Koma mboma umu anthu 20 million akudikira kusintha, akudikira chatsopano, ndiye sitipanga mmene mmapangiramo, pitani kunyumba. Koma ndingakuwuzeni Malawi, number 5, vuto lalikulu limene lili dziko lathu lino, vuto lalikulu nlona kuti anthu andale ophunzira kwambiriwa amachita mantha ndi orthodox. Ndikupatsani chitsanzo. Dziko lathu lino, anthu andale amene amayendetsa dziko ndi okhaokhawo amene anayendetsa dziko boma la Kamuzu Banda omwewo. Chimene amachita kungosintha jakete, kumene kuli kusintha makaka achipani kapena kusintha mbendera zokha. Anthu ake ndi omweomwewo. Ndikupatsani mayina lero mosabisa. Tili ndi akuluakulu ngati bambo Uladi Musa. Ndi anthu oti kuti mwayang'ane zithunzi zawo, zapeza kuti anali Malawi Congress Party, anapita ku UDF, anavala za yellow, anachoka anavala za blue, anachoka za blue anavala za orange, atachoka za orange anavala za blue, atachoka za blue lero akavala tambala wakuda. Munthu wake yemweyo. Ndiye siokhawo, kuli bambo Nicholas Dausi, kuli bambo Brown Mpinganjira. Onsewa ndi anthu onena kuti amangosintha ndondo mbendera kapena makaka, koma orthodox yo njachikhalire. Dziko silingapite kutsogolo chifukwa kumakhala kuti, "Iya, inu a president, timatere kunoko." Mawu oti timatere aja akupondereza dziko, mawu oti timatere aja akubweza dziko mbuyo. Ndene mafuna ndikuyankhuleni mawuwa. Number 9, tili mayenga mu 2016, 2017, titamva vice president kuti akuchoka chipani cha DPP, akukatsegula chawo cha UTM, tidanena ife statement imene Thomas Kachere ali nayo tape imene tidanena kuti sitikudabwa dziko ili silidzatembenuka ngati fisi akunena kuti ndikuchotsa phiri, kuchoka phiri ili kukalowa phiri lina, akhalabe fisi yemweyo. Tidatera kuyankhula ndipo anthu ambiri adaona ngati chipongwe. Koma lero mukhulupirira Malawi kuti mdziko mwathu muno tikuyendetsa orthodox ya ufisi? Chimene chimasintha ndi mapiri koma osati fisi. Fisi amakhala yemweyo, choka Ndilande upita ku Michiru, choka kuThyolo upita kuMulanje, choka kuChiradzulu upita mphiri la Zomba, choka phiri la Dedza upita phiri la Nyika, kapena choka phiri la Mzimba kapena amati uchanu phiri la Nyika kukalowa ku Misuku. Fisi yemweyo imene tikuti orthodox pa Chingerezi. Ngati sitingasinthe orthodox imene, ngati sitingasinthe chikhalidwe chimenechi, dziko ili tidzakhala tikuvota koma lidzabwerera mbuyo imene lakhalira kubwerera zaka 60. Pamene tikulowa ku chisankho, kachitika chaka chamawa ka chaka chino, tidziwe kuti tatha zaka 60 dziko lathu lili pafulu, tikulamulira tokhatokha, koma ndalama inayi ni mphamvu mbali mzungu atangobwera wakuda, ndalama inakhala ikugwa pansi, zinthu zinakhala zikudula. Ndiye palibe tsiku limodzi Akamuzu anasiya buledi ali otchipa, mtsogolo obwera pambuyo buledi akukwera, mtsogolo obwera pambuyo buledi akukwera. Mtsogoleri wobwera kumapeto ku buledi mpaka pano ndalama zingati? Tandiuzani inuyo. Buledi yakuti 1000 chakuti, buledi mmodzi, kusonyeza kuti maboma onse 6 apitawa palibe chilichonse chatembenuka, tikungotsitsereka kudzenje. Si chifukwa china, orthodox chikhalidwe choti zimatero. Number 11, ndikukumbutsani izi kuti a president amene tinawo pano, bambo Chakwera, ndi a vice yawo, bambo Chilima, ndi ife tonse tidadzudzula kwanthu wa galu boma la a president akalapera Mutharika la DPP. Tinati akuyendetsa dziko lingati ufumu chifukwa ma contract akupatsa ana awo. Tinayankhula nkhani yakuwaka mmwamba ija, amati yoyendera malasha, yophika magetsi amalasha, amati mwana wa president akale apita Mutharika adapatsidwa mabiliyoni contract. Ndipo aChakwera ndi aChilima onse tidadzudzula kuti dziko silakubanja ya. Tinkatero tonse. Ndifuna mumvetse pamene tikunena kuti tiyenera kuchotsa orthodox iyi, chikhalidwe tichotse. AChakwera adadzudzula kwambiri, tonsefe tidadzudzula. Amalawi, lero tikumva ndipo tikuona zithunzi kuti mwana wa aChakwera, Nick, ali ku Serbia kumene kuja akugwirana chanza ndi akuluakulu a dziko limenelo. Nduna yoona nkhani zakunja ili kumalawi kuno, nduna zambirimbiri zoyenera kuti zingatumidwe zili kumalawi kuno. Ena amene anamenyera ufulu umene achita Timothy Mtambo ali chikhalire ku nyumba, koma mwana wa president wapita ku Serbia. Tikudziwa kuti mukhumudwa ndi zimenezi, koma orthodox ngati sitingayichotse ndiye kuti dziko ili silidzapita kutsogolo. Ndiye ife timanifuna tiyankhule izi, sidakalembetse chipani ncholinga choti dzakhale mu orthodox iyi. Ngati zili choncho, ndiye tikamasule chipani chichokepo, tidzipanga zina. Koma tabwera titazindikira kuti orthodox ndi imene kuononga, chifukwa timaona kuti ndi kukhala kwache. Lero aChakwera ndi aChilima akuti nkukhala kwache, chifukwa ngati apita Mutharika ankapanga ndi ana awo, ifenso tipanga ndi ana athu. Lero ana achina Niki Chakwera ali ku Serbia, taona zithunzi zimenezo. Mwina atimanga poti ukwanira chilungamo amakumanga, koma zithunzi zilipo. Chimene tikudandaula ife nchoti tiye tisinthe orthodox. Si mmene zinthu zimakhalira kuti zikhala choncho. We can do better, tikhoza kusintha. President ali ndi zomuwerekezera zake, ana ache ndi mkazi ache yemwe amalandira dipo chifukwa choti ndi president, chowatumanso ana kuti agwirane ntchito ya boma, pamene anthu amene anagwira ntchito imene ngati achina Boni Kalindo akunzunzika lero m'prison. Kodi ntchito imene sakanachita Boni Kalindo? Kodi ntchito imene sakanachita Timothy Mtambo? Orthodox tichotse ngati ufuna dziko litembenuke. Number 14, ningoti number 15, tonsefe timakwiya tikamamva kuti o atumiza mwana wawo. Chifukwa ndi Amalawi tinkadandaula kuti boma DPP idatenga ana amalemu Bingu, ena apita South Africa, ena apita kuti, ena ndi akuluakulu a kampani yanji. Timadandaula ndipo timene boma lili tilichotse, tonsefe tidakwiya ndithu. Lero mwana wa Chakwerayo, osati Niki wamkazi, ndi ali ku embassy ku England. Mzungu kufunsa kuti aterani bwinobwino, kulibe anthu m'Malawimo? Munthu wamkulu kulephera kuyankha. Leronso ndi mwana wamwamuna akupita kuja. Bomalo lili ndi nduna zonse zipera 20 chakuti. Titire kuti nduna zonsezi palibe amene akanakwanitsa kupita Serbia kukagwira ntchito imene ilipoyo yofunikayo. Orthodox. Achakwera aonera kuti apita Mutharika anachita zomwezo, ndiye ine ndichitanso zomwezo. Ngati tipitirize moyo umenewo, dziko silidzasintha, lidzangoyoyoka, tidzingoyoyokabe mpaka kalekale. Zomvetsa chisoni kwambiri. Apongozi awa vice president adakakhala ku Zambia ngati wamkulu wakazembe kumeneko. Sabata yapitayi omenyera maufulu amene watsala yekha tsopano, Boni Kalindo, adayankhula zoona kuti mwana wa president watenga wakachita contract ya mapassport ku Serbia. Ana akutchula nditi ku Serbia, ndipo ndikukhulupirira zina za izo zimene zammangitsa omenya maufulu amenewo ndi nkhani zimenezi powulula izi. Ndipo zokuti izi nzoona sangammange nazo, anamizira nkhani za mfuti. Amalawi, pokhapokha pamene udzaone chitsotso chili m'diso lako ndi kuchichotsa wekha, pamene udzatha kuona, osayang'ana chitsotso chili m'maso mwa anzako. Lero a Peter Mutharika amene ndi winanso 2025, sitingakayike chifukwa mawu awo ndi apafupi. Munkandiyotsa, munkati ndine oyipa, koma awo ndi ine oyipa ndani? Amalawi, mudziyankhano kawani kuti ayi, bola inuyo chifukwa fetereza anali pa 17,000, bola inuyo chifukwa shuga amapezeka, bola inuyo chifukwa chimanga chimapezekako. Zimenezo nzimene Amalawi tiyenera kuziyang'ana, kuti dziko lawonongeka chifukwa cha chikhalidwe cha orthodox. Kuyendetsa boma si chalichi, kuyendetsa dziko si mpingo. Fa ngakhale kumpingo kupano kudasintha. Mipingo imene amakaniza kusomba m'manja lero ikumba m'manja ndipo kudikirwa mokwana. Ineyo ndakula kwayala, tikudziwa kuti mumapanga chonchi poimba nyimbo ya kwayala fo mukulemekeza Mulungu. Koma Malawi lero lilero, tatiyeni tikayang'ane atsikana auti Great Angels, sikudikirwa kwache iya. Zinthu zasintha, orthodox yachokapo. Ngati ufuna dziko litembenuke, tiyeni tichotse orthodox. Ife amuvi ndiye oyambirira, chifukwa tikuyankhula, chifukwa tikuunguza chikuvuta dziko muno njani. Tindatso osaphunzira iyayi, ndi doctor komanso kumapeto ku PhD, akulephewa mdziko, orthodox. Lero namba 16 taona chithunzi, bambo Niki Chakwera ndi anzawo akupatsana chanza ndi akuluakulu a boma ku Serbia, mbendera zili petupetu za maiko awiri. Chodabwitsa nchoti kukadakhala kuti tili mu nthawi ya civilization, anduna ena kapena kuti tinakhanga 1964, achina Utonchiro akanadzuka kuti, "Ah, tsopano apa zikuyenda bwanji apa?" Achina Masako Chipembere akadadzuka kuti, "Ayiayi, sizimatero ya." Achina Kanyama Chuma akanati, "Sizimakhala choncho." Kukanakhala cabinet crisis. Koma vuto la orthodox iyi, tikadzudzula sizikhala bwino ndi aliyense ungotseka, koma akapita kumowa mbalamu ndi ukayankha kuti, "Ii, ife tingopangira tikubowa tidzina ndalamazo, koma zimachita bwana nzoyipa ko basi." Nanga mwana wawo ku Serbia, kukhala dziko la miseche bwanji? Osapita kuima ku cabinet kuti, "Ah, president, this cannot be tolerated. Izizo iyayi, you can't do this pamene tonse tilipo." Ndiye mumve kuti mtsogoleri ayankha bwanji. Koma vuto orthodox, chifukwa nthawi ya Kamuzu Banda kudalibe kutsutsa, mugwade, mudzichita mukwawe, mukafika mukakutenga ma orders iwo mupite, orthodox. Kubwera boma la BGPP chimodzimodzi, boma lilonse kubweralo kugwada. Tidaonapo Achilima atagwada kugwadira a former President Peter Mutharika, tidaonapo Akondwani Nankhumwa atagwada kugwadira president wa dziko. Ndi Mulungu, ndi Mulungu. Inu nonse mukudziwa ndine Bantu Saunders Jumah kukhombo, ndiye lero kukhala president muzindigwadira chifukwa? Ndipo kusakhale zoti His Excellence Mr Juma, President Juma, finish, kuti ine ndidzidziwa nthawi zonse kuti ndi ntchito ndikhoza kuchotsedwa nthawi iliyonse. Koma zomanena kuti orthodox, Your Excellency, yayi bwana, ndi nokhatu, yayi ndi opulumutsa. Ndipo azimayi, orthodox imene tiyena tichotseso. Sichanzeru kuti azimayi muvinire munthu, ndi ntchito yake, walembera kuti akusamalireni dzikoli, ndipo nkofuna mwamuyang'anitsa kuti misonkho yathu akuyendetsa bwanji. Koma mukamunyambita kwambiri amadzakhala ngati Mulungu, kumapeto kwacheko amadzapha. Mungakhulupirira nonseni kuti Achakwera nkhani ndi mphamvu kuuza apolisi kapena kuuza boma kuti kammange Bon Kalindo opanda manyazi? Chifukwa Bon Kalindo uyu amasanza magazi, anakagona ku polisi, adzigonabe ku polisi mpaka lero. Achakwera ndi Achilima akanadzuka kutsutsula nakauka kuti, "Ngati uyu akumangidwa, ine ndikutuluka." Achilima naye kukhala mphamvu imene kuti, "Ngati uyu akumangidwa, ndikutuluka," chifukwa kuti ine ndifike pano khala vice president zaka 10 nchifukwa cha mwana amene uja, ndiye kuti mudzimmangamanga, ndikutuluka. Vuto la kwathu kuno orthodox, nthenda iyi yabwina, aliyense ali ndi vuto. Achilima akhala kuona, ndiye tikumva mma social media kuti tivotere Chilima chifukwa Chilima iyi sizikunkhudza. Sizikunkhudza bwanji? Ukaona kuti pakulakwika, dzuka unene kuti, No, I can't tolerate this. Sindinalowe m'bomamu kuti ndidzaonerere izi." Pokhapokha titayima ndikuyima ndi kuchotsa orthodox iyi, dziko lathu lidzatukuka. Maboma ambuyomu. Ndimafuna mumvetse vuto la chikhalidwe kuti azimene zimayendera imene tikuti pa orthodox. Ambiri amene anatembenuza maboma ambuyo kuti akhale oyipa akuatchula kuti ma strategist pa Chizungu, kapa Chimalawi tingane kuti chani? Okonza ndondomeko, odimikira zinthu, amadimikira abwino amenewo. Kuti tayang'ane lero ni ma strategist mzipani zonse ndizikubwera, ndikupatsani mayina lero. Mukumbukira nonse kunena kuti strategist amene anapangitsa DPP ya Bingu Mutharika ibadwe adali a Ken Zikhale Ng'oma, Mai Joyce Banda, amene anapangitsa chipani cha DPP ndi anali ma strategist amene aja. Boma la Bingu linakhala ndi zikwanje. Opanga maplani amenewo ndi anthu amene wawawa. Boma la DPP, la UDF, lidali ndi ma Young Democrats amene amamenya osati masewera ya ayima pansewu, galimoto ya polisi osachotsapo, kumayenda mmagalimoto na kuti akuti chani, boma sasina ngati mayala opanda number plate. Amene amapanga ma strategists amene ndi achina Brown Mpinganjira, Aulani Musawa, anthu ake amene aja amene ali ma strategists. Chodabwitsa kuti mudzoti dziko lathu lili ndi orthodox lero lero, zipani zonse zingabwere zimayitana anthu amene acho, bwerani. Akangofika ndi adzikhala ndi mapresident kumbuyoko akuluakulu. Ndiye ndikuwuzeni izi, ngakhale president atakhala kuti akuti afuna akhale wanzeru, amanena kuti ifetu ndi ankhalakale mboma, timadzoti zimatani. President wabwera dzulo, anali kutchalichi, amva kuti uyu matero edi, nkumatuma anthu, kamenyani awo, kaphwanyani manyumba. Zaka 30 za democracy, orthodox. Ngati ufuna kuti dziko litembenuke, tiyeni tichotse ma orthodox awa. Ena awa amene amakhala kuononga mbuyomo akapumeko nyumba. Akati afuna kudzalowa chipani, abwere, koma akakhale uko, osati akhale kutsogolo ndi president, chifukwa mukawandikitsa adzina kuti bwana amene akuyankhulira Juma uyu, tiyeni tingonsowetsa, tiyeni tingomanga, amene akuzunzikira Boni Kalindo lero, chifukwa ndi ma strategist akamwewa. Ndi enawo tsokero ndi nduna za homeland security. Koma ngati boma la DPP linasokonekera la Bingu wa Mutharika, adali achina Zikhale Ng'omawo. Lero boma achakwera kuti yayi, inu ndi munthu ofunika kwambiri, fani inu ndipo kuchipaniko ndi akuti strategist. Kodi Amalawi kulibe strategist ofuna konza za chuma? Strategist wake okonza za zikwanje, strategist wake okonza za ochotsa misozi, strategist wake okonza za kumanga kwa anthu ena. Boma number 7, ukhale strategist iweyo pa nkhani ya chuma kuti ufuna kukweza dziko, tikupatsa nkhale unduna or prime minister tikupatsa, koma uonetse kuti ukusintha dziko lupita kutsogolo, Amalawi akuone kusiyanitsa kuti bola apa. Koma osati president akabwereyo, iye ati kukonza chuma, chikulowa pansi, iye ati kukonza chuma, chikulowa mchibowo nthawi zonse, popanda wophunzira mmodzi kudzasintha kuti izi zokha ndikuletsa. Tiye tichotse orthodox. Leroli zikuchita kuperekera anthu kuti ndale zochenuka kulibe, ndale zozindikira zijamati civilization kulibe, tazolowera orthodox. Boma la Ngwazi ankatani? Amapha anthu kuti katengeni awo ndi awo ndi awo abwere, ndiye kudzapatsa mipando, inu ndi nduna yakuti, nduna yakuti, zokwezera mpando umene kupha, kumenya ndi kuzunza. Kodi nthawi sinakwani ya democracy? Tinyamule anyamata ku university uko, tinyamule anyamata ku MUBAS uko, anyamata ku Luano uko, abweredzana kuti tifuna tikonze chuma, kuti chuma chikondi, chifukwa kuti munthu asayankhule, adye ndalama, akhale nayo, zinthu zipezeke mdzikomo, chitukuko chioneke. Mudzapeza anthu onse chete. Nyimbo ya Lucius Banda Tikamalira ananena kuti mwa nzeru zanu munadzatitseka pakamwa tonse agalu oliralirafe, chifukwa chimanga chinalipo. Koma tinadzazindikira kuti mwatenga ma strategist awa, tinadzakhala ndi ufa okha, ndiwo kulibe. Nyimbo ya Lucius Banda amene mukuyikumbukira, ndikufunira zabwino sanga kuti achire, ma legend athu oyimba nyimbo zatsogolo, muchire msanga sa Lucius Banda kumene muliko, Ambuye akukhudzeni. Ndiye pokhapokha mtsogoleri wa dziko lino azindikire kuti ma strategist awa amene akhala kuononga maboma mbuyomo ndisawandikitse mboma langa, pokhapo ndiye tikuchotsana, tikusiyana ndi orthodox. Amalawi, kulibe aliyense wandale tingantchule. Phunziro kuli apo, uprofesa uli apo, udokta uli apo, PhD uli apo, kulibe amene akuona kuti orthodox ndiyolephereka, ndiyoyipa, tichotse, ayi. Si chifukwa china kuti mukakhala choncho ndikuti simukhala ndi anthu. Ndikuwuzeni za Malawi, kuli bwino kuti mumvotere munthu kapena mumvotere chipani cha muvi, ndiye tichotse maso onyasa onse anankafumbwe, tichotse, ndiye dziko likwiye, palibe kanthu. Koma kumapeto kwa chaka chimodzi mudzazindikire kuti, oh, anankafumbwe aja ndi amene amaononga dziko. Chifukwa lero ndikuwuzanizi, ma strategist amenewa amanena kuti ife tili ndi ukadaulo othana ndi adani anu angwa a president. Bambo Chakwera, musadandaule, ife tili ndi ma strategist, apatsawa ziti, apatsawazi, akamenya atere. Koma akathawe mani amatsona ma contract mutipatse ifeyo, pakoti contract mutipatse ifeyo, akupita kwa mwenye. Kwa mwenye akamuuzana kuti utipatse invoice, koma ikhale ya ndalama zambiri, chifukwa president avomera kale, chifukwa ndagwira ntchito yowachotsera adani awo. Mwenye nkubwe kulemba invoice yapo, kubwera nayo kuno, a president ayankhula, athandiza kuwamangira Boni Kalindo, athandiza kuwamangira, wachotsera adani awo, ayankhulapo, angolekerera. Katangale walowa dzikoli. Ndiye tikanakhala anthu anzeru, tikanayifufuza nkhani ya Sattar ija, osangoigwirira meje, tifufuza padatani pamene paja, chitachitika nchani? Tikadadziwa kuti anankafumbwe, ma orthodox awa aononga dziko. Ndiye tisamafunsa kuti kodi chuma chikulepherekanji kukwera, tisamafunsa kuti miyoyo ikulepherekanji kukwera, tisamafunsa kuti bwanji dziko likusaukirabe. Vuto chikhalidwe cha ndale cha orthodox. Ngati ufuna tisinthe dziko, titembenuke, tichotse orthodox, ndale zatsopano zibwere mdziko muno. Ma strategist awawawa tiane kuti muzigawenga, simudziwa tanthauzo la democracy. Democracy akuti titsutsane, tikathapo tipatsane mkono, ndiponso tikasinthe zimene mwanena inuzo. First mungatipatsa nzeru ine, ndiye nkukachita nzeru zanu, sikuti no president wanga uthayi. Komanso ndiyamike kuti koma wandiuza izi ni Boni Kalindo. Boni Kalindo amene wapereka nzeru iyi kuti dziko liyende chonchi, amene uliperekani ulemu pamene payenera kuti paliperekere ulemu. Give credit to where it deserves. Koma maiko za orthodox amene akuti ayi, mukamva zimene ziyaunena Sanders Juma zija, a president mukhala chitsiru, mupusa, chifukwa ndiye iyo adzikweza. Lero chimodzimodzi kuti ena ayo amene afuna kuthandiza amaponderezedwa. Musathandize fa, mukathandiza mufuna mumiro president. Dziko ilitu aliyense akhoza kumira president, aliyense ndi kwawo, wabadwira konkomo. Number 23, zimene anthu amene ndikuatchula ma strategist awa amapanga, iwo nzokopera zoyipa zokha. Boma la Ngwazi timamenya bwanji adani, timamenya manga bwanji Nyakula? Boma la Muluzi, ma Young Democracy timatani? Boma la DPP, anyamata makadeti azikwanje timatani? Boma la DPP so mazikwanje zimayenda bwanji, mfuta amayika pati? Ndiye kuma Congress Party kuno kutonse kuno tichitenso chimodzimodzi, popanda mmodzi onena kuti iyayi, zoyipazi ayi, koma tikopere zoti chuma chidzipita kutsogolo. A president, ndiuno zachuluka. A president, ena awawa akungonama, kumangoyamikani waunyambireni apa kunama. Tatsatani ku South End ko, tatsatani ku Lilongwe Country Club ko, mukamve zimene akunena. Ena afe tidawuza Achakwera kuti takhalani ndi agalu kuti boma likuyendetsa, muliyendetse bwino, mukhale ndi agalu. Koma nanga sife akumwera, ndife atsoka, sitingamveke chifukwa tikanakhala chewo mwina. Koma tidadziwa kuti amene amaononga dziko ndi omwewo amene akuti ma strategist awo, chifukwa zolinga zawo sikutukula dziko, adziba iwo, adzilemera pomupomboneza president. Ndiye lero udokta uja sukulu imakhala pana ntchito, u PhD kumapita kumakhala pana ntchito, munthu umangosokonekera, dziko nkukwiya kuti koma tsono tikulemedwa ndi anthu otere chifukwa chani? Koma ndiye sukulu anapita. Number 24, ndiye atsogoleri amene takhala nawo akangolowa ali panja amene akuti mudzanditchule Lazaro mwana wa Chakwera, ndikadzangopambana ine ndine Lazaro. Koma ungolowa mmene muja, amalinyowa amadzana kuti yayi, muoneka kutsika, anzanu uja amatchedwa His Excellency Dr, inunso mukhale choncho. Achakwera moyo umene bwana uchokona ku nyumba kuchokeratu kuti pamenepo ete ndinipangani His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera PhD. Dziko kumalowa pansi, kulibe dziko limene amayendetsa doctor chuma chake chimagwa, kulibe dziko limene amayendetsa professor chuma chake chimagwa, chifukwa anthu amene ungozindikira, anaphunzira ndithu, amene kuti adziwa kuti chuma timakweza motere, mitengo imatsika motere, anthu amene uji kusamalidwa motere. Koma ayi. Ndiye kumati tsono udokotalawo upindula chani, uPhD umaso upindula chani? Namba 25 yomaliza, ndikhulupirira ziwiri. Zaka 31 za democracy zaonetsa kuti democracy yo ilibe phindu, sikudziwika, ngakhale akuyendetsa ali kuphunzira, silibe phindu. Lero pansi pa Dr. ndiyambira pansi pa Dr. pa His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, PhD, kumapeto pa mothandizidwa ndi His Excellency Dr. Saulo Klaus Chilima, PhD, parliament ya multiparty osankha kuti akhale wamkulu otsutsa ku amakhala chipani cholamula. Democracy nimene tikumvanso kuti ngakhale timakomiti ting'onoting'onotu okhala akulu kumeneko idziganize mchipani cha Malawi Congress Party. Ndiye chipani cha DPP chikuchita chani mparliament? Chipani cha UDF chikuchita chani mparliament? Chipani cha UTM chikuchita chani mparliament? Chipani cha UDF chikuchita chani mparliament, ngati osankha dzikhala chipani chimodzi? Ndiye mudziwe ndikunena kuti ukakhala kuti ndiwe doctor, PhD, ngati siku sunaphunzira za ndalezi, iwe sukulu yako yopanda ntchito. Lero parliament yathu tikumva kuti ayi, Malawi Congress Party yakuti okhala ku komiti akhale a Joyce Chitsulo, ofuna a Malawi Congress Party ndi Mayi Gotani Hara. Kodi mesa amene amasankha makomiti, amasankha akuluakulu ndi chipani chawo, kuti kwathu kuno pa komiti iyo titenga wakuti, otsutsanso boma, leader of opposition titenga wakuti? Koma democracy ya His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, PhD, kumapeto osankha akokhala Malawi Congress Party. Pamenepo tidziwire kuti democracy yalowa mchipululu, yatayika. Amalawi, dziko lathuyi likuyenera kuti lichotse chikhungu cha orthodox. Dziko likuyenera kuti lichotse chikhungu cha orthodox ndi kuyamba moyo watsopano, kuti zipani zonse zili mnyumba ya malamulo zidzimveka. Leroli nthawi ya multiparty kukhala ngati nthawi ya chipani chimodzi, kuti zimene afuna Malawi Congress Party nzomwezo. Mawu aja orthodox tikunenacho kuti ziwe mukapangani kumene kuti tidzagwirizana nazo, orthodox, Malawi Congress Party imadziwa orthodox imeneyo. Ndiye ife tikuwuza na DPP ndi zipani zina kuti musalole orthodox imeneyo. Dziko likuonongeka ili, dziko likugwa ili. Ndiye nthawi yakwana yoti tikhazikitsa ndale m'bomamu amene adzasiyanitse katangale amene nansongole ndi tirigu. Mawu anga amene womaliza, ngati ufuna kuchotsa orthodox iyi, tikhazikitsa achinyamata andale amagazi atsopano, akaganizidwe katsopano, adzasiyanitse nansongole ndi tirigu. Chifukwa lero titatiyang'anitsitse munda uwu wa Malawi zaka 60, muli nansongole yekhayekha, mulibe tirigu. Chifukwa mukanakhala muli tirigu, bwenza kumaoneka poteropo. Tikadamva Saulo Chilima atayima kuti, "A zaka 4 zimene ndinapangana nawo Amalawi kuti tidzapangira si izi, ine ndikutuluka." Koma Saulo Chilima akhala chete. Kuti mwafunsa kuti bwanji osayankhula, akuzana kuti ine ngai ndili wapakali alatu. Iwe ndi vice president, kuonjezerapo bomali uli ndi mbali yako idakhala, munakhala nyama, munagawana half half. Ndiye zikamayenda kuti uli ndi ufulu ta ndikutuluka mwene sitikhalamo. Koma vuto ndi orthodox. Tikatero tionetsa kunyoza, tikatero tikhala ngati kuti sichikhalidwe, si mwambo wache. Mwambo wakwathu kuno ngolemekeza nkhale zikupindika. Then mafuna ndikuwuzeni izi: tingatili anzeru, tifufuze chidaphetsa a Dick Matenje nchiyani, chinaphetsa a Twaibu Sangala, Aaron Gadama ndi a David Chiwanga nchiyani? Kudali kudzuka kwa umuna kwa tirigu munda wa namsongole. Adadzudzula kuti aya, ngati zili zimenezo sizikuyenda bwino. Ndi anamsongole anabaya anthu amene aja nkufa. Tikhale mu orthodox imeneyo ngati dziko Malawi? Mindset change ndimene kufunika, mindset change imene kufunika. Dziko lathuli labwerera mbuyo chifukwa namsongole wachuluka, tirigu akuchepachepa. Ndiye tsoka ilo, tiriguyo akuchita mantha chifukwa akuopa kuti i ndizikakhala ku prison ngati Boni Kalindo. Komatu Amalawi, Boni Kalindoyo ndiye chipulumutso chathu. Boni Kalindoyo ndiye chipulumutso cha dziko lino. Popanda Boni Kalindo, tonsefe tidziwire kuti tikhala ngati namsongole omangoyang'ana chonchi. Ndiye timavutikiranji 1993 kukavota? Timavutikiranji 1994 kukavota? Kuti ukhale zipani zambiri, tiye tisiyanitse namsongole ndi tirigu. Chisankho chikubwerachi, Amalawi, ndi inuyo. Voti yanu imekachotse namsongole, mukadzale tirigu, kuti orthodoxy tisiyane nayo. Osayang'ana nkhope, musayang'ana nkhope nkuti yang'ana kwathu kuti ndine mwana wakukhombo wopanda ntchito, sukuluso ndilibe, ndalamaso ndilibe, koma tikadzale tirigu. Ndiye muyang'ane nokha pakati pathu andale onsewa, osati mupite ku movie kokhaya. Tapita mukamvera Mbewe, tapita mukamvera andani awa, Tumpale Mwene Fumbo, tapita mukamvera Dube, tapita mukamvera Atupele Muluzi, tapita mukamvera Peter Mutharika, tapita mukamvera bomwewa kuti akuti chani. Ndiye chisankho chikhale ndino voti, ndiye chida chanu chimene chidzapangitse kuti tichotse namsongole, tidzale tirigu. Amalawi, voti yanu ndiye yankho pa chisankho chobwerachi. Munali ndi ine, Bantu Sanders Juma. Bambo Kalino, mugone bwino kumeneko, Mulungu adzikusungani. Anamsongole onse tikuona lerowa, tikadzuka bwino, tikakaganiza mofatsa, mwakusintha kaganizidwe, sitidzaonanso. Ndine Bantu Sanders Juma, president wa chipani chatsopano cha Revolution chosesa. Zimene zidzachitike mukadzachita mistake kuti atate ntiyese ameneyu wachabechabe amene okhala ngati wa Thomas Sankara. Thomas Sankara ananena kuti nthawi zina kusintha udzichita ngati wamisala pang'ono, kusintha kumaoneka mutu wache. Ndiye takayesani, mudzaone Malawi kuti anamsongole adzakhala aliko akuotchedwa moto kuku mdzikusamu, tidzatsale ndi tirigu yekha. Mutsale bwino, Mulungu akudalitseni nonse, adalitse dziko lokongolali. Tilimbe mtima kuti ngakhale zivute zitani, dziko ndi lathu ili, namsongole tichotse. Ndithokoza aphungu a DPP amene munakamuona omenyera ufulu wathu Boni Kalindo. Tidziwa kuti akunenani kuti ayi, ndinu Aloma okhaokha, koma democracy si mtundu, ntchito zake za munthu. Ndili kuyamikeni nonse amene munali kumeneko. Tifuniranso zabwino Amalawi onse, ndipo Mulungu akudalitseni. Usiku wabwino. Wafika, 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 usika. Monire, monire Malawi, mwatandala uli, muli uli, mweuli, mwachoma bwanji? Tuzindire uli, tusolere uli, mwadokera tani mwaseliwa. In our fifth province or 29th district, let me greet you all wherever you are. Fellow citizens, we were here 2 days ago. As we said, we will always be here whenever there are matters of concern or matters of importance. Today, the Revolutionary Voice on the 5th April 2024 comes with a new statement. Before we go further, this is the day this country lost its head of state in 2012, late Professor Bingu Mutharika. By this, we wish him and his soul to rest in eternal peace. The Revolutionary Voice, the topic of the day is governance orthodox must be done with if Malawi is to rise up. That's the topic of the statement. Governance orthodox must be done with if we are to move forward as a country. Good evening. On the night of the 5th April 2024, as the 14th political party comes back to speak more about this mother and fatherland called Malawi. For the first time, we would like to praise or thank the impartiality of courts after being severely criticized as being compromised. We want to thank you for what you have done. We will not keep quiet. In fact, Malawi's devastating conditions over her political and economic affairs are degrading and collapsing or dwindling. So we couldn't keep quiet because we know that the country is falling down and we have to do anything we can to rise it up. Number two, As the 14th political party, we would like to deplore the conduct of Malawi Police Service by enforcing political biasness when its sole mandate is to provide service on security. To provide service on security, not to enforce. Because we did away with the Malawi Police Force in 1994. We changed from Malawi Police Force to Malawi Police Service. Now, I want to emphasize that again. Police service, their duty is to make sure that they provide service on security, not to force. Number three, our topic of the day is governance orthodox in Malawi. In this country, there are educated politicians who are conversant with democratic governance. We have them. Even though we put crowns of His Excellency Dr. Lazarus Chakwera, crowns like His Excellency Dr. Joyce Banda, crowns like His Excellency Professor Peter Mutharika, or Right Honorable Dr. Saulos Chilima, where in their signatures they add PhD as a suffix. This country has no educated politicians. What we have is or are orthodox politicians, orthodox governance, and orthodox governments. That's what we have had for the past 6 years. Orthodox governance, orthodox governments, and orthodox leaders, or orthodox politicians. Number five, if Malawi had educated politicians, this country could have departed or left the political orthodox of doing some things and some things again and again. I'm worth repeating that one. If this country had educated politicians, we would have dealt with politics of orthodox. When we were Maenga, Malawi Engagement Group, in 2016 and transformed into a pressure group, we identified Malawi politics as that of hyenas, changing hills and mountains, but remain hyenas. If you remember. If you don't remember, call Thomas Kajere. Thomas Kajere in Times will tell you that we had that interview where we said this country's politics is just the same as hyenas. A hyena living in one mountain and getting to the other, but remain hyenas. We were talking about the Vice President Saulos Chilima when he left DPP to form UTM. My interview, I said, there's no change. It's just as good as a hyena living one hill or one mountain and getting to the other mountain. That's what we said. And that is the orthodox politics we have in this country. Today, we have to prove to the country that this country has no political educated, but we have orthodox politics or orthodox politicians. No wonder you will see same faces in different flags or political attire. Same faces. There is no way you can have a political figureheads in Mr. Uladi Musa, Mr. Nicholas Dausi, Mr. Brown Mpinganjira, in one political flag or attire. You see them. I'll repeat this and I want to emphasize this. All these people, they have, in their history, they have put political flags of all political parties in this country. From Malawi Congress Party to UDF. From UDF to DPP. From DPP to People's Party. From People's Party to Malawi Congress Party. Today, some in UTM. Same people. That is why our country is not moving forward. Because it's like hyenas are just leaving one hill, one mountain, and go to the other. But there, they remain hyenas. This is why this country is going backward instead of going forward. You'll agree with me on that. Am I lying? These people I mentioned here, they were in Malawi Congress Party first. They went into UDF, dressed yellow. They went to DPP, dressed blue. They went to People's Party, dressed in orange. And today they are dressing black cock. Same people. So what has changed? Our mountains. But what crosses from mountain to another? Same hyena. This is why this country is behind and dragging backwards. Number 9, exactly a hyena scenario, where you will find Ndirande Hill hyenas in Michiru, Mulanje hyenas in Chiradzulu Hills, or Nyika Hyenas into Misuku Hills. But they remain hyenas. That's why this country cannot move. Number 10, in 2016, 2017 up to 2018, towards 2019 election, opposition parties in Malawi Congress Party, UTM, People's Party accused DPP government whereby contracts of state were awarded to children of the first family of former President Peter Mutharika. We all bemoaned and accused the DPP government and its leadership, saying it can't be. You can't give contracts to your children. And you know what? The leaders that are there today were the supreme accusers who accused DPP and former President Peter Mutharika. And I must tell you, these are some of the things that made them to win, because they were unveiling the wounds of DPP. Today, all of us are fooled. Today, all of us are fooled. Number 11. President Lazarus Chakwera in opposition then, Vice President Saulos Chilima in opposition then, used this as a campaign tool to discredit former President Peter Mutharika of running a country as a dynasty whereby family members were benefiting in billions. That's what everybody knew or know. And we said, if these leaders are saying so, that means former President Peter Mutharika is a bad person because he's now using this country as a kingdom. We said so. And that was the strongest campaign too that brought Mr. Chilima and Mr. Chakwera into the government. Number 12. There was an occasion where Tadikira Mutharika, I think is a stepson of the former president, was named as being a kingpin contractor of Kamwamba Coal Energy Plant. Reports mentioned that maybe he benefited something like 4 or 7 billion kwacha. All of us were angry in the country. All of us. We said, no, this is not a kingdom. Why should the first family benefit? Alas, citizens. Today, all of us are surprised. Number 613. Both President Chakwera, Vice President Chilima condemned this practice and promised not to do the same when they are voted into power. If you remember, they said we'll never do that. Number 14. Unfortunately, a year in power, President Chakwera's daughter, Violet Chakwera, and mother-in-law of Vice President Saulos Chilima were all appointed envoys as diplomats of their government. Chameleonic lifestyle. Hyena lifestyle. Maybe these guys don't know why this country is angry. It is because people are now comparing. They said this, but they're doing the same thing. A hyena leaving one hill to another hill. Same hyena. 15. A week ago, the country's remaining activist, Bon Kalindo, mentioned of the son of President Chakwera, Nick, to have taken a flight to Serbia. And today, we saw pictures of the president's son seen with dignitaries, seen as a dignitary in Serbia with officials in the capital, Belgrade. The question is, son of the president. We were accusing and condemning DPP that the son of the president was benefiting from contracts. Why is the son of the president in Serbia? He's not with the Minister of Foreign Affairs. He's not with any minister. And you know, worst part of it, people who fought for this country are left out. Timothy Mtambo is out. Bonnie Galindo is a darling of sales today. Now, the people that are enjoying are children of the president and vice president. As I speak, we saw a picture. Maybe you can arrest me, but I saw the picture. Unless it's a Photoshop. But I see Nick Chakwera with Serbian dignitaries. Malawi flag here, Serbian flag here. The question is, what position is Nick Chakwera holding in the government? Nothing. The fact that he's a son of the president, that is a minister to him, that is a representative to him, that's a dignitary. Now then, why did we move former President Peter Mutharika? Orthodox. We need to do away with orthodox Malawians. If we are to liberate this country, redeem this nation, we need to do away with orthodox. 16. The handshake in the picture shows Nick, an envoy of Malawi government, delegated by his father? I want to ask this question to my brother Timothy Mtambo. Where are you? There were bullets that thrown on your car, that rained on your car. Don't you feel bent today that you could be in Belgrade, represent your government? Where are you? And this is where we need to rise up and know that orthodox politics can never take this country any further. Number 17. Excuse me. Activist Bonnie Kalindo has been a darling of police cells ever since Tonse Alliance got into the government. Worse still, more than how DPP tortured Timothy Mtambo and the team. Because DPP tortured Timothy Mtambo with threats of bombs, guns, bullets. But Timothy Mtambo went to prison once. Under Tonse Alliance, Bonnie Kalindo is the darling of police cells. There's no police cells that Bonnie Kalindo don't know. Chichiri, he knows it. Zomba, he knows it. Mangochi, he knows it. Maula, he knows it. Area 3, he knows it. Kalonga, he knows it. Are you not ashamed? This is the young man who stood, swallowed blood and said, I will die because of Tonse Alliance. Today, that's how you pay him. Where is your humanity? Where is your consciousness? And I want to say this. If you're a good leader, there will be less opposition, less critics. I'll give you back a song of Lucius Banda, Tikamalira. It was meant for late President Bingu Mutharika. In the song, Lucius Banda says, in your own common sense, you tied all the dogs, all of us, you tied them, us, and we were quiet. Only that when we wake up, we find that we only have bags and bags of maize, but we have no meat or no relish. If you remember that song. Now, why don't you use the same tactic? Tie all the dogs that makes noise. But I want to tell you, you never tie the dogs when you are going wrong. You only tie the dogs when you don't do anything wrong, or dogs will keep quiet. But once you do mistakes, dogs will bark and bark. So as I said 2 days ago, maybe now it's Bonnie Kalindo alone. But who knows what Timothy Mtambo is cooking? Who knows? Let's think. Number 18. In the previous governments of UDF, DPP, DPP, there have been political violence where critics were targeted and kept being detained. If you ask who were the people behind these atrocities, you won't be surprised to learn that they were strategists of the time, and those strategists were one, Mr. Brown Mpinganjira, Mr. Uladi Musa, Mr. Nicholas Dausi, Mr. Zikhale Ng'oma, and others. They were strategists who caused those violence that time under those governments. And you know what? This country called them strategists. Number 19. Present government, if you check who are the party strategists in this government of today, you will find that it is the very same people who caused havoc in the previous governments. If UDF had young Democrats, obviously you cannot move away Brown Mpinganjira. You cannot move away Uladi Musa. They were the strategists there. If you look at the cadets with pangas and machetes, killing and fighting people, you won't deny that Mr. Zikhale Ng'oma was there. And now tell me, who is the strategist of my Congress party? He's even a minister of Homeland Security. Number 19. No. I think I must go to number 20. This tells that Malawi has no political civilization, but we know and practice orthodox politics. That's all. That's all. Number 21. No one politician wants to use civilized way of running government. No wonder this country will never develop if we do not detach ourselves with the orthodox type of politics. If we need development, we must deskin, move the skin of orthodox. If we don't, we are in trouble. Number 22. Don't question why Malawi do not develop its social and economic trajectory. It is because Malawi practice orthodox politics. What the country learned from Kamuzu Banda is what is practiced for 30 years. We copy from what Dr. Kamuzu Banda was doing. And unfortunately, we learn bad things. We don't learn good things. Kamuzu Banda had factories, manufacturing companies, transport system. Instead, the strategists are learning bad things, not good things. So, should we say we got good strategists? No, we got awkward strategists. Number 23. The strategists only copied the bad. It's now five governments where austerity measures keep impoverishing people and degrading the country. Fellow citizens, there is no government after Kamuzu Banda which came and uplifted the lives of Malawians. None. Each and every government come and they'll tell you that we are on austerity measures, but the economy keep falling. Living standards of people keep falling. Prices keep going up. But five governments. You know why? We have orthodox strategists who believe in the bad that was there. There's no transformation. There's no reform. Let me tell you about revolution. Move Chilungamo Revolutionary Party is coming to fumigate the whole weevils. Some of you say that, no, that is my uncle, that is my mother. But if he or she is a weevil, must go back home to open the graveyard. Not in our government, because we need to remove this orthodox if this country is to move forward. Number 24. Now you wonder, do doctors with PhD also practice violent politics? Yes. Why? Because their strategists tell them that you are a professor, you are a doctor with PhD, but in the politics of Malawi, we do like this, orthodox. And you know, the painful part, these civilized, educated people don't say no. They say, okay, that's how we do it. Okay, fine. Why? They want support. Populism. It's better to have no support, but do the right thing in the government. Number 24. Now you wonder why this country is falling down. It is because of these strategists and leaders that believe in orthodox. 31 years of democracy has proved to be subliminal and a farce. Under this orthodox, there is no meaning of democracy. Nothing. Our democracy is subliminal and a farce. Why? Under democratic dispensation, men and women from Lazarus Chakwera's government are the one that chooses what to say, what to discuss, who to talk to. They even choose leaders of opposition. They even choose who are the parliamentary caucus committees, chairpersons. It is the ruling part. But we say we are matured, 30 years of democracy. Last time we checked, democratic principles say opposition parties, they will choose their members, their representatives, to be in those committees. Opposition members are going to choose leader of opposition. Under the educated Dr. Lazarus Chakwera with PhD, it is the ruling party that chooses. We are told that it is the MCP that is choosing who should head which committee. They must choose those that are aligning to their principles of orthodox. Joyce Chitsulo, Kondwani Nankhumwa. Those are the people that are chosen by my Congress party, not their political parties. Are we in democracy? We are not. In 2020, up to 2024, my Congress party decides who should be leader of opposition. It decides who should be head of the caucus parliamentary meetings, not opposition parties. Meaning, democracy is dead. Number 26, fellow citizens, this country must and need to depart or diskin the orthodox politics. We need new blood with a revolutionary mindset so that wheat and chaff can be separated. That's my appeal. What we need is to get rid of orthodox politics by choosing revolutionary ideas, so that in this field, in this country, we must know how to separate wheat and chaff. If we don't do that, there will be no wheat in this country. We'll have chaff all over, because that's what we see, orthodox politics. Number 27, Malawi is lagging behind because there's too much chaff without wheat. No one can question the president. If it was the government of 1964, this could be the time for cabinet crisis. Timothy Mtambo could rise up and say, "For sure, you moved me from the ministry, from minister of, and you wanted to send your kids to Serbia. Didn't I work hard for you to be in the government? Now you leave me there and you send Nick Chakwera. Why did I suffer?" But because we are orthodox politics, then Mtambos are crying in silence. They talk maybe in country clubs or they talk at South End bars. They don't, they talk there. But when they come here, "Your Excellency, sir, Your Excellency, sir," this man is going astray. Tell him. We need this country to move forward, not backward. Unfortunately, nobody can say why we are in a politics of orthodox. Number 28. Fellow citizens, in the next elections, your vote is needed to help get rid of chaff so that we can plant wheat all over the country. I appeal again. Fellow citizens, in the next elections, you only have one weapon, that's a vote. Your vote is the only thing that will remove all the chaff from this country and plant wheat all over. Your vote is the tool. As I finish up, I want to thank and encourage activist Bon Kalindo. Don't back off, my brother. Don't back off, comrade. You are the only last seed. You are the only remaining seed. The rest have been bought. The rest have been paid. Continue your work. There was one John Chilembwe before, and there was BU. Others will follow your footsteps. We support you, we encourage you, continue. As for you, beautiful people of Malawi, this country has three major natural resources, treasures that in SADC region, Malawi is either number one or two in three natural resources. Other countries don't have, they only have two or one. Malawi has three. I'll count with you. This is the country that has got water resources more than any other country in SADC region. 5 lakes and 100 rivers running water. Resource number one. Resource number two. By 1982, we had about 21 minerals, precious minerals. Now we have got over 45 minerals. None of them are being exploited. But we have His Excellency Doctor at the end, PhD. There's no mine in the country. And I want to tell you about landscape. If there's any beautiful country that is good, beautiful landscape, maybe second from Lesotho, Kingdom of Lesotho, is Malawi. We don't get any dollars from that. But you know what? We have had doctors, 5 of them, after Kamuzu Banda, in multi-party dispensation. And these three natural resources don't benefit us. Today, sugar is not there in the shelves. My son was telling me that in my life for 37 years, I've never lived to see no sugar in shelves. It's the first time. I told him that that's orthodox system. Fertilizer, 100 and something thousand. Bread, 1 point something. Are we not going to have a government that will say that we are slashing all the prices and we are going to begin again? We had 100 kwacha, the largest. When Muluzi came, he added 200 kwacha banknote. When Bingu came, he added 1,000 kwacha banknote. When Professor Peter Mutharika came, he added 2,000 kwacha banknote. When Dr. Lazarus Chakwera came, he has given us 5,000 banknote. Are we falling down or we are rising up? We are falling. Politics of orthodox. We need mindset change so that we can reverse, plant wheat and move all the chaff so that we can have 100 kwacha banknote, reversing back to our normal economy. You are with me, Bantu Saunders Juma. Have a great day. You are beautiful people. We do this because this country has got beautiful people and it's got a beautiful country. We can do better. Thank you very much.